Governu aprova Planu Asaun Multisetoriál Nasionál ba Kombate Atrasaun husi períodu 2024 to'o 2030. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kinta-feira ne'e, Governu aprova projetu rezolusaun governu nian ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru interinu Mariano Assanami Sabino kona-ba Planu Asaun Multisetoriál Nasionál ba Kombate Stunting períodu 2024 to'o 2030. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa hateten, governu halo ona aprovasaun ba planu refere, nune'e Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami ho nia ekipa bele halo progresaun ho parseiru sira ba implementasaun polítika kombate stunting iha rai-laran. No planu ida-ne'e ho nia objetivu atu hamenus númeru anemia ba labarik no feto sira husi idade reprodutivu, nune'e mós hadi'a koordenasaun ba programa nutrisaun no promove mudansa hahalok sosiál hodi hadi'a saúde nutrisaun. Ohin iha reuniaun Konsellu Ministru ohin aprova aprezentasaun planu anuál nasionál multisetoriál hodi kombate stunting ninian, aprezenta husi Gabinete Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami ho ninia ekipa ba planu, programa kombate ba stunting ninian ba períodu 2024-2030 ninian. Ohin halo apresiasaun i mós halo aprovasaun, nune'e Gabinete Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru Assanami nian ho ninia ekipa sira bele halo projesaun ho mós parseiru sira ba implementasaun polítika ba kombate hanesan stunting ninian iha ita-nia rain. Implementasaun ba programa stunting ninian lideradu husi Unidade ba Misaun ba Kombate Stunting nian ne'ebé ke kompostu husi liña ministeriál lubuk ida ba asuntu kombate ras be ki'ik, rasa ki'ik stunting ninian iha ita-nia rain. Enkuantu implementasaun planu ne'e sei lidera husi Unidade Misaun ba Kombate Estadu iha kolaborasaun ho ministériu no parseiru dezenvolvimentu sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.